Koj puas yog ib tug uas ntau zaug koj muaj txoj kev nyuaj siab rau hauv koj lub siab, koj khaws txhua tsav txhua yam rau hauv koj lub siab, koj tsis pom qab yuav piav rau leej twg li lawm, koj tsis pom qab yuav muab koj txoj kev nyuaj siab ntawd coj mus tso pa txo siav rau qhov twg. Ntau zaug koj twb xav tias yog muaj ib tug neeg mloog koj ntshe koj yuav mus tham rau nws, koj yuav mus piav rau nws hais tias koj nyuaj siab npaum li cas. Tiam sis ntau zaug koj tsis pom qab yuav mus piav rau leej twg es koj muab khaws cia rau hauv koj lub siab. Es muaj neeg nug koj hais tias, cas zoo nkaus koj yog ib tug neeg tsis muaj qhov xum li, puas yog koj nyuaj siab, koj ntxhov siab dab tsi? Tiam sis koj kuj tham tsis tau rau leej twg li. Ntau zaug koj quaj ib leeg, koj nyob, koj tu siab rau koj tus kheej koj lub neej, koj tu siab rau ib puag ncig.